A jerin une volte trê purcituts che a vivevin cun lôr pari e cun lôr mari. Cuant che a son deventâts grancj, lôr mari une dì ur à dit: «O sês masse grancj par restâ ancjemò ca. Lait a fâsi une cjase dute vuestre. Stait però in vuaite dal lôf che al podarès mangjâus tal bosc.» E cussì i trê purcituts a van. A cjaminin, a cjaminin, a cjaminin, fin cuant che si cjatin denant di trê stradis. Il purcitut grant al va a man çampe. Il purcitut medi al va a man drete. Il purcitut piçul al cjape la strade tal mieç. Ducj i trê purcituts a decidin che al sarès ben fâ sù une cjase par parâsi dal lôf. Il purcitut piçul le fâs sù cu la pae che un siôr par strade i regale. Il purcitut medi le fâs sù cul len che un siôr par strade i regale e il purcitut grant le fâs sù cui modons che un siôr par strade i regale. La dì dopo al rive il lôf. Joi! «Purcitut, purcitut, fasimi jentrâ!» al sberlave chel. Il purcitut piçul, dentri te sô cjasute di pae, al saveve che chel fûr al jere il lôf e no lu fâs jentrâ. Chel inrabiât al tache a sbrufâ. E sbrufe, e sofle, e sbrufe, e sofle. La cjase di pae e cole jù e il lôf, bote e sclop, al mangje il purcitut piçul. La dì dopo ancjemò il lôf al rive denant de cjase dal purcitut medi. Al tuche te puarte. «Purcitut, purcitut, fasimi jentrâ!» «Cui isal?» «O soi to fradi!» Il purcitut medi al saveve che chel nol jere so fradi, ma il lôf. E la puarte e reste sierade. Il lôf inrabiât al bute jù la cjase di len e al mangje il purcitut medi. La dì dopo il lôf al rive denant de cjase di modons dal purcitut grant. «Purcitut, purcitut, fasimi jentrâ!» «No, no ti fâs jentrâ jo.» Il lôf inrabiât al tache a tucâ fuart. E po ancjemò plui fuart. Ma nissun i vierç la puarte. Inalore al tache a sbrufâ. E sbrufe. E sofle. E sbrufe. E sofle. La cjase di modons e je ancjemò sù. «Purcitut, o vignarai jù pal cjamin e ti mangjarai ancje te!» Purcitut, plen di pôre, nol rispuint. Al cjale il cjamin, al viôt che la aghe dentri dal cjalderon e jere daûr a bulî. Imagjinaitsi vualtris la fin dal puar lôf.